вӑхӑтра хӑйне евӗр ыттисенни пек мар тумтир тупса туянма ҫӑмӑл мар. Сирӗн ыйтӑвӑра Шупашкарти чи пысӑк секонд-хенд гипермаркечӗ Мегахенд ҫӑмӑллӑнах татса пама пултарать. Кунта Европӑри паллӑ фирмӑсем ҫӗленӗ ҫи-пуҫ, атӑ-пушмак сутаҫҫӗ. Вӗсем пысӑк пахалӑхлӑ пулнине пурте ӑнланаҫҫӗ. Анчах, шел пулин те, хаклӑ тумтире паян ытларах пуян ҫынсем те тӑхӑнса ҫӳреҫҫӗ. Секонд-хендра вара килӗшнӗ мӗнпур япалана кашниех туянма укҫа ҫитереет. Нумайӑшӗн шухӑшӗпе, ҫакнашкал лавккасенче такам тӑхӑннӑ япаласем кӑна сутаҫҫӗ. Ҫавӑнпа кунта туянма именмеҫҫӗ. Чӑннипех, мегахендра вара ҫӗнӗ япаласем те сутаҫҫӗ. Ун пеккисене урӑх ниҫта та тупма ҫук. Эппин, кунта ҫи-пуҫ туянсан ӗҫтешпе пӗрешкел ҫи-пуҫ пулать тесе кулянмалла мар. Ача ӳссе пынӑ май тумтире ҫине-ҫинех ҫӗнетме тивет. Мегахенд лавккара вӗсем валли темӗн те пур. Кӗпе-йӗм, атӑ-пушмак, ӑшӑ тумтир, кӗрӗк тем чухлех. Тепӗр тесен ҫакнашкал лавккасенче укҫаллӑ ҫынсем те тумланаҫҫӗ. Бутиксене е фирма лавккисене ҫӳреме хӑнӑхнӑскерсемшӗн чи пӗлтерӗшли хӑйне евӗр япала тӑхӑнса ҫӳресси. Лавккара ӗҫлекенсем каланӑ тӑрӑх, кунта паллӑ артистсем те кӑмӑлпах ҫӳреҫҫӗ. Европа тумтирне туянас тесен черетре тӑма та хирӗҫ мар вӗсем. Ассортимент пуянран кунта ачасемпе ҫамрӑксем те, арҫынсемпе хӗрарӑмсем те, аслӑ ӑрури ҫынсене те курма пулать. Лавккара таварсене йӳнетмелли йӗрке пур. Ҫавна май секонд-хенда ҫине-ҫинех кайни лайӑх. Икӗ эрнере пӗрре сутлӑхра япаласене ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кашнинчех мӗн те пулин интересли тупма май пур. Виҫӗ кун иртсен тавар хакӗ самай улшӑнать. Вӑхӑт иртсен ӑна малтанхи хакран 90% йӳнӗрехпе туянма пулать. Лавккара ӗҫлекенсем ҫынсене яланах ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ. Туянакансемпе сӑпайлӑ, тарават. Лавккасене тупма питӗ ансат. Вӗсем Шупашкарти гараж тӑкӑрлӑкӗнчи ҫиччӗмӗш ҫуртра тата Максим Горький проспектӗнчи улттӑмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта та пур. Пурне те Винокуров урамӗнчи 46-мӗш ҫуртра кӗтеҫҫӗ. Тӗплӗнрех пӗлес тесен 3 W пӑнчӑ мегахенд пӑнчӑ ру сайта кӗме пултаратӑр.